guys. Terjun. Air terjun Kendarum guys. Inilah jalannya. Jangan lupa di like ya guys. Subscriber Ari Sembiring channel. Sudah. Jalan parah. Parah. Yang parahnya ya kan, parah jalannya turun-turunan. Yang bisa dilakukan oleh Indonesia dan orang Batak yang bisa dilakukan ini guys. Karena orang Jawa. Oh, inilah menuju air terjunnya, Bung. Kalau ngajak-ngajak itu bisa. Iya guys. Jalan nih guys. Mantap. Kalau ada yang ngajak, ajak aja saya ya. Iya guys. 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 Mana air terjunnya? Ayo guys, bentar lagi. Jangan lupa di subscribe ya guys. Air terjunnya ada 2 guys. Dua, katanya 2. Guys. Inilah air terjun pertama. Ayo guys, di sana.